Ja aitäh, et läks siis ka Lindistus käima. Et ütlen siis tere kõigile, kes on täna siin ja ütlen tere kõigile, kes kuulavad ka tulevikus seda loengut kunagi järel. Sest tõepoolest see pooleteisetunnine loeng saab olema Tallinna Ülikooli YouTube'i kanalil kättesaadav. Ja tõesti tere siis kuulama Maiko Mattiiseni loengut tasaarengu teemal. Sellel on intrigeeriv pealkiri, kas rohepöördest aitab. Jah, aga see pole kaugeltki piisav. Ja minu enda tudengid teavad, aga võib-olla kõik teised ei tea, et mina olen Grete Arro. Ja ma ütlen paar sõna, paar minutit alguses, et mis kontekstis me üldse siia kogunesime, mis õppeaine see on, kus selline avatud loeng on ka lisatud. Miks me just tasaarengust räägime paari sõnaga, õigustan seda ja paari sõnaga, kes on Maiko ja siis saangi anda mikrofoni talle üle, sest aega on vähe, materjali on palju, nagu alati. Ja tõesti tere siis kõigile sellises loengus nagu jätkusuutliku mõtlemise toetamine, siis siin on sellise Haridusteaduste instituudi valikaine nagu jätkusuutliku mõtlemise toetamine grupp. Ja see aine ise on välja mõeldud umbes 3 aastat tagasi seda jalgse suurest ängist minu, Mihkel Kanguri ja Liisa Kuusepa poolt me pakkusime selle välja ja see aine on siis ökoloogia ja hariduspsühholoogia sümbioos ja selline keskne idee siis on, et saate kellegi sisse lasta, keegi on ooteruumis, ma loodan, et saavad kõik sisse, väga tore. Ja selle aine keskne idee ongi siis see, et me arvame, et õpetajad ja haridus ja ütleme, keskkonna probleemistiku ja keskkonna probleemide ja keskkonna kui sellise kompleksust hästi mõista oskav haridussüsteem ja õpetajad on siis üks parimaid ülesandeid, mis meil tegelikult alles on. Ehk siis aine eesmärk on see, et osalev õpetajakoolituse tudeng mõtestab koos ekspertidega enda jaoks ökoloogia põhimõisteid, maa taluvuspiire ja siis võimalike realistlike lahendusi nendele taluvuspiiride ületamise probleemile, mis meil täna on. Ja samamoodi, et oskas arvest võtta erinevaid psühholoogilisi tegureid, mis võivad meid nii-öelda üllatuslikult tabada, kui me näiteks üritame keskkonnaprobleeme lahendada teatud viisidel, mis võib-olla päris lahendused ei ole, näiteks selliste tehnooptimistike lahenduste abil. Ja teine eesmärk on mõelda kogu aeg sellest, kuidas seda teadmist, mida siis ökoloogia ekspert meile annab, kuidas seda õpetada tegelikult koolis, kuidas kompleksüsteem õpetada. Tõsi on see, nagu meie tudengid teavad, selle poole ma unustan kogu aeg ära, sest me räägin keskkonna probleemidest rohkem. Aga tänane loeng ongi illustreeribki seda, et me räägime ka lahendust. Et eks siis, kui meil on usk lõputusse kasvu lõplikul planeedil ja kui me oleme viinud taastuvad ressursid olukorda, kus taastuvad ressursid enam ei taastu, nad ei saanud taastuda, et see tegelikult illustreeribki minu jaoks ühte suurt mõtlemisviga, mis inimestel on või väärmõistet, mis inimestel on. Ehk siis selline pideva majanduskasvu idee tundub mulle ignoreerivat nii loodusseadusi kui ka looduse sellised olemuslike printsiipe, kuidas looduslikud süsteemid tegelikult toimivad. Ja just nimelt selles vaates või kontekstis tasaareng on üks teema, millest me võiksime rohkem mõelda, et kuidas seda planeedi rikkumise raadamist käitumist, mida me täna teeme, muuta. Ja minu jaoks nii vähe, kui ma tasaarengust tean, on see üks selline lähenemine, mis minu arvates on ühelt poolt loodusest või loodusteaduslikust teadmisest teadlik ja samal ajal ei kahjusta kuidagi inimest inimväärikust, vabadust ja psühholoogilist heaolu. Ja seega mind ajendas seda loengut esile kutsuma uudishimu, sest mul on endal hästi palju küsimusi tasaarengu kohta, kuidas see siis toimiks, kuidas see siis ole, kas mul tuleb kraanist sooja vett, kui on tasaareng, kas mul on perearst, kui on tasaareng. Ja Tallinna Ülikoolis, Tartu Ülikoolis on terve tasaarengu kursus tegelikult, kus Maiko Mattiisen on ka üks lektoritest. Aga Tallinna Ülikoolis on seni võib-olla olnud ainult üks tasaarengu teemaline eluprojekt, aga selles suunas mõeldakse Tallinna Ülikoolis aina rohkem ja see on ainult tore.
ja ütlen ka seda , et võib-olla paljudele tekitab tasaarengu teemad selliseid hirmutavaid seoseid , kuna mõnikord välismaa allikad , aga võib-olla ka Maiko siin täna kasutavad sõnu nagu sotsialism ja meile esmajoones see loomulikult võib seostada millegi väga-väga vägivaldsega ja üldse mitte võib-olla , ma ei tea , Skandinaavia maadega . ja ma arvan , et me peaksime need seosed ka teadvustama , paneme laua peale läbi arutama ja siis saame aru , kas need ringid on sisuliselt põhjendatud või mitte . aga nüüd Maikost , ilmselt Maiko ütleb enda kohta ise ka midagi , ma ütlen nii palju , et tal on siis poliitikateaduse taust Tartu Ülikoolist ja selline eriala nagu poliitiline ökoloogia ja tasaareng siis jah , Barcelona Sõltumatust Ülikoolist , see on siis magistrikraad . ma loodan , et ma ütlesin nüüd õigesti ja Maiko on siis aktivist , ühiskonnaaktivist ja ta igapäevaselt siis toimetabki siis ökoloogiliselt jätkusuutliku ja sotsiaalselt õiglasema ühiskonna loomise nimel sellised mõttekojad nagu Research and Degrowth , mis siis resideerub ka Barcelonas . ja ma enne kui ma annan kõnejärje Maikole üle , ma lihtsalt ütlen , et kui me seda loengut planeerisime , siis Maikoga me saime aru , et meil on üks sarnane eesmärk  see , et tasaarengu või selliste alternatiivsete majandusmudelite teemaline arutelu võiks olla Eestis tavapärane nähtus , tavapärane lubatud , keegi ei kergita kulmu , kui me sellest räägime . et kui meil on vastutustunne oma eluviisi tagajärgede pärast , siis vähemalt diskussioon võiks olla vähim , mida me saame alustada . ja sissejuhatuse väljajuhatuseks ütlen ära ka selle , et minul on tugev arenguuskumus ühiskonna suhtes . arenguuskumus tähendab seda , et me teame , et aju on plastiline , neuroteadus seda täna kinnitab , see tähendab seda teadmist , et inimese omadused ei ole kivi raiutud , inimene saab muutuda , ühiskond saab muutuda , eriti siis , kui ta saab teada , mis talle võib olla hea . aga nii , Maiko , kas annan sulle üle , kas sa tahad veel midagi enda kohta öelda või lähed parinal teemasse ? ja selles mõttes , et ma võin natukene rääkida ka sellest , kuidas ma siia jõudsin oma eluga . aitäh , Grete , selle toreda sissejuhatuse eest ja suur tänu kõigile , kes on tulnud täna siia seda tähtsat teemat , seda valusat teemat kuulama , avatud meelega loodetavasti õppima , valmis diskuteerima lõpupoole kusagil . materjali saab olema hästi palju . Ja et võib-olla üks asi , mida Grete sai mainida , on see , et Eestis me oleme loonud ka Tasaarengu Eesti organisatsiooni , et ma ei ole üksi . siin on , meil on terved kogukonnad , kes mõtlevad niimoodi , meil on aktivistid , kellega me seda organisatsiooni oleme alustanud ja meie eesmärk on , et see diskussioon jõuaks Eestis , et igale poole saaks avalikult . jah , et Grete mainis natukene minu töödest ja tegemistest , et igapäevaselt ma olen Barcelonas . Me ehitame siin rahvusvahelist mõttekoda , Research and Degrowth , see on 15 aastat tehtud tasaarengu teadus . ja siis , kui mina tulin siia magistrisse õppima pärast oma karjääri muutust , siis samal ajal olid siin huvid viia see teadusassotsiatsioon siis mõjutamaks , et teeme organisatsiooni , millest saab Think and Act Tank ehk siis hakkame looma poliitilisi muudatusettepanekuid , paneme teaduse ja tegevuse kokku , teeme ta kommunikeeritavamaks poliitikakujundajatele ja avalikkusele ja nii edasi . see on minu täiskohaga töö siin . töötan 4 päeva nädalas , mis on väga tasaarengulik , ehk siis mul on kusagil nii-öelda agaral aktivistil 1 kuni 2 päeva aega tegeleda ka Tasaarengu Eesti organisatsiooni abistamisega ja arendamisega . ja minu töö siin on rahvusvahelised suhted ja rahastuse kaasamine . selleks , et võidelda vastaspoolega , meil on vaja hästi palju kütust tohutul hulgal . Eestis on seesama küsimus . okei , kuidas ma siia jõudsin ? ma olin teisel pool võitlust terve dekaadi . et kui ma kunagi jätsin Tartu Ülikooli pooleli , ma olin nii suures vaimustuses , ma 20-ndate alguses müügi edust tahtsin saada suureks kapitalistiks ,
Donald Trump oli minu eeskuju, pärast seda repliiki mõni paneb kõne kinni võib-olla, et ma ikka, ma nagu käisin, ma olin hästi ambitsioonikas ja ma ei teanud teistmoodi, ma ei osanud teistmoodi. Ja paljud asjad, mis ma õppisin erasektoris, tõid edu, aga oli ka palju valusaid õppetunde. Ja kusagil 30-ndate alguses ma hakkasin küsima küsimusi selle kohta, et ootaga, mida ma teen, kellele see siin kasulik on. Ja ma panin tähele ka valusaid õppetunde siis erasektoris, kuidas ma sain ise sain nii-öelda kapitali jagamise asjad haiget ja nii edasi ja küsisin, kas on ikka kõik eetiline. Ning mis ma panin tähele veel, kuna mul oli selline luksus, et ma sain töötada tegevjuhtidega ja tippjuristidega, ma panin tähele, et nad ei ole õnnelikumad. Olgugi, et neil oli nii palju rohkem raha kui minul. Küsimus tekis, et aga milleks siis proovida toota ja tarbida ja teenida rohkem, kui see ei toonud. No ja siis ma jätsin selle kõik pooleli ja hakkasin otsima vastuseid küsimusele minu pikaaegsele huvile, geograafia ja kliimamuutused ja nii edasi, et miks meil on kliimakriis? Kus see tuleb? Mis seda põhjustab? Läksin tagasi Tartu Ülikooli ja siis oma bakalaureuse tööd tehes avastasin sellise asja nagu tasaareng, degrowth, mis vastas mulle kõikidele endale küsimustele, mis ma olin küsinud. Ja see tõi mind magistrisse Barcelonasse, mille ma lõpetasin paar aastat tagasi. Ja nüüd tänapäeval minu huvi on näha, kuidas me saaks Eesti ühiskonda, Euroopa ühiskonda ja globaalselt majandust transformeerida õiglase, nagu päriselt kestliku ühiskonna ja majanduskorralduse poole. Ma usun, et paljud tahavad seda. Ja selle loengu eesmärk, nagu mõnedki teised loengud, mis ma olen annud, on tõsta teadlikust Eestis. On tõstatada see teema avaliku arutellu. On okei, et meil on erinevad arvamused, aga see, et me ei et majanduskasvu paradigma domineerib niimoodi, et ma viin seda teemat isegi puudutada, see ei ole okei. Mõned, enne kui ma alustan, mõned disclaimerid siis. Selles loengu pealkirjas on kirjas rohepööre, kuid täna me ei räägi mitte rohepöördest, vaid selle edasi arendusest, tasarengust. Kui keegi tahab rohepöördest targemaks saada, siis mina olen rohepöörde spetsialist. Ma tean, mis ta on, detailselt ma kõiki klausleid ei tea. Kõik mu jutt, mis ma täna räägin, on teaduspõhine, välja arvatud minu kogemused, mis võib-olla on isegi veel rohkem teaduspõhised vaieldav. Et kui kusagil viide puudub ja soovite rohkem süüvida materjali, palun kirjutage mulle eraldi, et ma jagan oma e-maili iga siin kohe. Materjali on palju küsimuste ja küsimusi siis küsin kommentaariumistel kusagil keskel ja lõpus on meil 15 minutit. Et eesmärk, et me jõuame terve selle stoori siin läbi käia ja lõpus siis avame mikrofonid. Mis veel? Aha, jah, seda ma mis juba mainisin ka juba, et kõik info pole kohe kindlasti kõigile teeditav, aga palun hoidke avatud need. Sellepärast, et me elame meediaruumis, kus nii-öelda neid teemasid väga nagu ei puudutata ja see on okei, kui midagi nagu teeb valust. Ja mis mulle meeldib selline sitaat Kate Rebeckil, et vajalike muutuste tegemiseks, mis meil praegu need muutused, mis meil vaja täna teha on, nendeks ei ole ekspert kusagil leid. Siis ärge vaadake mind kui eksperti, kuna need asju pole mitte kunagi tehtud. Inim ajalood, seda muutust, mis meil on vaja läbi viia. Eks siis on kõik saab olema selline kollektiivne otsustusprotsess. Ja nüüd hakkamegi siis minema, et ma käivitan selle presentatsiooni minu peakeste keskel näete kastikesi ja ma soovitan teil panna Zoomis speaker view, et siis et mina olen suurel, siis te näete ka lugeda.
okei okay, lähme siis tänane agenda. Nii, kellelgi läks mikker lahti. Ja Katariina, sul on mikker lahti. Ja Katariina, kas saad su... Jah, väga hea. Suurepärane. Okei, täna räägime multikriisidest. Hakkame pihta kõigepealt, mis on probleem. Siis tasaareng. Räägin... Tema oleks väiksed need kirjad. Paal haidilist toks. Nii, veel tuli kommentaare. Tasaarengust räägime natukene. Palju, ütleks. Siis, siis lööme laiali müüdid, mis tasaarengu kohta on. Puudutame neid teemasid natukene. Ning siis see kõige teoreetilisem osa. See on nii-öelda siis Matjas Meltseri järgi. Lugesin just tema ilusest raamatust väga huvitavasti. On tema pannud kokku koos oma kaasautoritega seitse kasvu paradigma kriitikat. Ehk siis erinevat mõttevooludest tuleb see kriitika kasvu kohta, kasvu vastu. Siis muidugi võiks ju lõpetada positiivsemal noodil, räägime lahendustest. Ja lõpus küsimused ja lisainfo. Loodetavasti on meil siis 15 minutit aega. Nii, okei. Okay. Multikriisidest hakkame siis pihta. No, kõigepealt siis niisugune karikatuur siin kritiseerib nii mõndagi asja. Esimene kriis, mis meil on ja mida laialdaselt tunnustatakse, et meil on kliimakriis. Kuid mille tegelikult võiks ka rohkem rääkida, on see, et see ei ole ainuke ökoloogiline kriis. Lisaks sellele on meil probleeme liikide väljasuremisega, ookeanite, ökosüsteemide hapestumisega, liikide suremisega seal. Me räägime, meil on probleeme vee ja maa kasutusega, mullastiku vaesumisega, kõrbestumine. See nimekiri läheb edasi. Et hästi suur keskendumine on CO2-le, see on kõigest üks ökoloogilistes kriisides. Okei, okay, mis veel multikriis on? Multikriis on see, et loodusvarad kiiresti vähenevad. Nii palju kui SKP kasvab, material footprint on sellega korrelatsioonis olnud ajalooliselt alates 1990 aastat ja kindlasti on graafikud, mis näitab, et oli ka varem. Järgmine kriis. Poliitiline ebastabiilsus. Kuna majandus käib üles ja alla, siis ühiskond on rahulolematu. Erinevad ühiskonna pooled on probleem, on nii-öelda võitlevad vastu valitsusele. Valitsused võitlevad vastu üksteisele, sellepärast eelmised probleemid, näiteks materiaalsed ressursid vähenevad, sõdade põhjused ja nii edasi. No mis see võiks siin tähendada? No mis kriis see on? See ei ole ehituskriis. Kasvav globaalselt on pandeemiat joht. Mida rohkem me survestame loodud, seda suuremasse stressi me paneme loomad loodusest ja sealt on tõestatud. Sealt need haigused nii-öelda siis muutuvad kõrgele palavikule tolerant. Tarvimiskultuur ja individualism, kui siukene psühholoogiline, kultuuriline kriis. Oleme kasvanud kõik üles reklaamidega. Ja muud moodi on raske mõelda, kui tarbida. Üks mu lemmikuid pilte, mitte just lõbut pilt. Tennis küll meeldib mängida, aga pildil on suurene ebavõrdsus. Riikide sees ja riikide vahel. Samal ajal, kui majandus kasvab globaalselt, siis seda ei ole suudetud lahendada. Pigem öeldakse, et vastupidi ebavõrdsus suureneb riikide sees ja riikide vahel. Okei, okay. No, siis meil on rohepööre. Nagu ma ütlesin, tere jälle. Nagu ma ütlesin,
ka nii-öelda siis selle loengu avangud või siis algusinformatsioonis, et rohepööre on samm õiges suunas. Et on samm õiges suunas selles mõttes, et tunnistatakse, et on probleem ja tahetakse teha midagi selle nimel. Kuid ma ütleks ka, et ta on sama esimest on varem olnud kui lihtsalt rohelisemas pakendis, kui me suuremaid muutuseid ei tee. Rohepöörde eesmärk on kasvuhoonegaaside null heitmed aastaks 2050. Ja tema kesksel kohal on nii mõniga asi ja võib-olla siin nimekirjad kõik ei ole, aga rohetehnoloogia, arendamine, sinna investeerimine, igasugused startupid, kõik, mis tuudab välja mõelda efektiivsemaid rohelisemaid lahendusi, efektiivsuse tõstmine, näiteks Eestis kortermajade renoveerimine, efektiivsuse tõstmine ka tootmises, taastuvenergia arengu soodustamine, investeeringud sinna, poliitikate muutmine nii, et neid oleks lihtne, et oleks lihtsam fossiilkütuselt taastuvenergiale üle minna. Otse loomulikult ringmajandus väga, väga tähtis osa meie tulevikust, et mateeria käiks pigem ringi, mitte välja ja kuhu prigim ääle. Ja muud, et see nimekiri ole lõplik. Kui ma ütlesin, et ei ole ma rohepöörde ekspert ja täna ka ei ole eesmärk minna siin väga tugavale. Kuid mis rohepöörega lisaks sellele ka taotleb, on majanduskasvu. Ja ma vabandan ette, kui mõned asjad on inglise keeles, siis ma proovin neid eesti keelde kohe tõlkida, et põhimõtteliselt rohepööre soovib majanduskasvu, et eesmärk on lisaks sellele, kõigele sellele, et majanduskasv, töö ja parem hea elu paljudele generatsioonidele Euroopas tuleks tänu rohelisele tehnoloogiale. Aga majanduskasv on endiselt kesksel kohal ja see on probleem. See on probleem sellepärast, et siin Climate Action Tracker näitab, siis meie projektsioone kliima soojenemise osas ja mis meil on vaja, meie eesmärk on see roheline joon, mis seal täitsa all on. Et 21. sajandi lõpus oleksime 1,5 graadi raames, et püsiks meil ühti teada. Kuid see üleval see siline sinakas hall ala, see on praegu see rohepöörde trajektoor. Ehk siis kui me investeerime roheliste tehnoloogiaste, toome taastuvenergiat hästi palju ja nii edasi, kuid me soovime samal ajal, et majandus ka kasvab, siis me ei täida oma eesmärki. Ja siit me lähme edasi siis, et mis asi on tasareng. Et kui kõige lihtsam sissejuhatus sellel tasarengul on see, et kui rohepööre on tehnoloogiline innovatsioon, tasareng on sotsiaalne ja poliitiline innovatsioon. Meil on sotsiaalsed ja poliitilised probleemid ja seda ei saa tehnoloogiaga üksi lahendada. Nii, võib ka korra nagu vaadata, et teen zoomi suureks. Ma tahtsin teada saada, et kui paljud teist on varem sõna tasaareng kuulnud enne seda nädalat. Võib pöidlaga märku anda. Neid kaamereid näed siin väga hästi, väga vähe, aga sellegi eesmärk. Praegu need 4-5 inimest, et siin on nemad vähed pöidlad püsti. Ma tean, kus kohas ma olen. Ühesõnaga need, kes peavad, need pani kaamerat tööle ja pöidlad püsti. Okei. See nüüd võtab niimoodi. Jaanus, kas sa oled kuulnud?
tasaarengut parem enne seda, seda... Olen ikka, jah. Mul oli põhjal püsti, kadus ära millega pärast, ma ei tea miks. Okei, okay. Aitäh. Nii, okei, okay. Tasaarengu definitsioon. Peaks olema nähtav, kui ma loen tasaareng. Ja see on minu täiendus, toob ühe vihmavarju alla erinevad majanduskasvud paradigma kriitika voolud. Siit läheb edasi definitsioon seadus kahtlus alla selle ülemvõimu ning kutsudes demokraatlikult juhitult vähendama tootmist ja tarbimist industrialiseeritud riikides, et saavutada keskkondlik jätkusuutlikud sotsiaalne õigus ning heaolu. Prantsus keeles tasaarengut väidetavalt esimest korda kuuldi 1979. aastal de Crochant. Inglis keeles minu kolleegid Research and Degrowthis 2008. aastal umbes siis, kui tehti esimene tasaarengu konverents rahvusvaheline panitele otsis, et nad panavad selle nimeks Degrowth, mis on paljudele ei meeldi ingliskeelses maailmas. Eesti keeles siis me kutsume seda tasaarengu. Ja tasaareng on viimasel ajal, viimasel aastatel eriti peale seda, kui pärast eelmist majanduskriisi midagi maailmas väga ei muutunud, on 2008. aasta kriisist, mida räägin, on tasaareng saavutanud päris suure populaarsus. Et laine tõuseb, trend läheb üles. New York Times, seal teda on mitu korda juba käsitletud, see nimekirja on päris pikk. Kui te küsiksite mulle, et Maiku, kuidas iseloomustab seda skeenet, kuhu kohta tasaareng siis paigutub, kujutage ette, et on nii suur roheline ring, seal on jätkusuutlikkus ja keskkonna kaitsjad, kuid nad nüüd siis on kahes erinevas grupis. Parempoolne on siis rohekasv, green growth, green new deal, majandus peab kasvama, aga kaitseme loodust. Vasakul poolel on kasvujärgstus, steady state economy Herman Daly järgi näiteks, et mis ütleb, et kaitseme loodust, seda saab teha ainult siis, kui majandus kasvu liigume eemale. Ja see ring omakorda jaguneb tasaarenguks, mille ma olen pannud natukene vasakule poole. Ta on apoliitiline, kui te küsiksite, kummal pool ta oleks poliitilised platformid, siis ta oleks pigem vasakpoolne, kuigi ta taakleb hästi palju inimeste vabadust ja kogukondadele vabadust otsustada, mida nad ise enda jaoks nagu tähtsaks peavad. Ja siis on selline asi nagu post-growth või siis post-kasv või sellest eestikeelsest sõna ei ole. Mis on põhimõtted, kui te kuulete sellised asja nagu post-growth, well-being economy, a-growth, veel mõned tavalised asjad, siis tegelikult nad on saanud tasaarengust alguse. Hästi suurema inspiratsioonid on saanud tasaarengust degrowthist, kui nad ingliskeelses maailmas ei taha kasutada degrowthi, sest et poliitika loojad ja siis avalikkuse jaoks on talle negatiivne connotation, negatiivne nagu selline kõla. Ja siis nad on nimetanud seda teistmoodi, kuid nad mõtled 95% sama seda ideid. Okei, suur üritus oli see aasta Brüsselis. Mul oli hea meel olla ka korraldaja meie organisatsiooniga seal, Beyond Growth Conference. Toimus Euroopa parlamendis, kus oli järjekorras teine, esimene oli aastal 2018. Ta on selles mõttes väga märgiline, sest see on esimest korda, kui Euroopa parlamendi sees 20 MEPi, Euroopa parlamendi liiget, koostöös 40 siviilorganisatsiooniga arutavad teemadel, kuidas liikuda eemale majanduskasvu paradigmast Euroopa poliitikat. Ja see on parlamendi liikmete poolt algatatud protsess ja konverents. Ja seal käis ka muidugi Ursula von der Leyen rääkimas, kes ütles, citeerides seda, I today want to concentrate on one point that the report, the limits of growth, got right beyond any doubt. The clear message that a growth model centered on fossil fuels is simply obsolete. Et kritiseerib kasvu, kritiseerib fossiilkütuseid, päris otseselt ei öelnud, et lõpetame kasvumise ära. Kuid päris paljud teised poliitikud olid
veel konkreetsemalt tasaarenejad. Veel füüsilisi tõendeid. IPCC raport, mis on siis valitsusvaheline paneel kliimamuutustel, nemad lasevad raporti välja iga aasta või iga teine aasta. Ja samat moodi ütlevad, et tasaareng on võimalik lahendus olemasolevatele probleemidele, üks võimalik lahendus. Veel üks suur uudis, eelmine aasta Euroopa komisjon, Euroopa komisjonil on siis haridusgrantid, teadusgrantid, mis nad annavad tasaarengu projekt, kus on siis minu ülemus Georgos Kallis, siis maailma kuulsamaid tasarene ja esirääkijaid Jason Hickel ja Julia Steinberger said 10 miljonit eurot selleks, et uurida, kuidas tasaarengut Euroopas rakendada. Neil on rahastus järgmiseks uueks aastaks 60 PhD ja postdoc tudengid töötajad, kes juba töötavad selle kallal. Ja no põhimõtteliselt, mis on tasaareng, et kui te näete seda joonist siin, siis oleme sellel rollercoasteril, sellel siis natuke tule meelde. Me oleme selle üles liikunud ja nüüd me oleme jõudnud platoole, majandused enam ei kasva. Ja meil on visioon, me tahame kuhugile jõuda, mis on võrne ja õiglane ühiskond. Selleks tuleb kõigepealt minna natukene allapoole. Ameerika mäed, aitäh, Monika. Ameerika mäed tuleb natukene lastuda allapoole. Kahjuks globaalses põhjas arenenud maantest tuleb seda palju teha. Pärast räägime ka sellest, aga arengumaad võivad ülesse poole ka liikuda. Ja see on see viis, kuidas me saame jõuda selle tuleviku poole, et üks illustratsioonidest. Ja detsembris, mis on selle konverentsi kohta, tahtsin veel öelda, et detsembris kohtume kõik korraldajad uuesti Euroopa seal parlamendi hoones. Ja nüüd pakkumisel on selline asi, et mitte the new green deal, but the new green and red deal. Punapööre. Ärge mõelge kommunismi peale siin, aga see on selleks, et sotsiaalne võrdsus tuua. Ja see reaalselt see on see, mida järgmiseks Euroopa parlamendi valimiseks tahetakse tuua. Siis radikaalsemad Euroopa parlamendi liikmed tahavad mõjutada seda. Ja see punane, see on tasareng. Okei, nii. Ja selle samase punase teemaga ongi väga hea minna kohe edasi müütide juurde. Nii. Ma laenasin siit slaide oma kallid sõbrate kolleegilt Madis Vasteril, kes kus juures tasaarengu sõna leiutas eesti keeles. Mõtles välja, et kuidas seda, mis see võiks olla, et mitte kas või tasareng ja ei tasareng. Muidugi ta üksi seda ei mõelnud, aga kolleegidega koos. Ja Madisel on siin viis head slaidi, mis nagu näitavad, et tasareng ei ole kõigepealt. Tasareng ei ole negatiivne majanduskasv. See ei ole see, mis üks üheselt, see ei ole see, mida ta tähendab. Ta ei ole lihtsalt tänase majanduse kahanemine ja kus suured see SKP või SKP küsimus, see on üldse ebaoluline. Me vaja selle teemale liikuda. See on see, mida tasareng ütleb. Mitte kahandada majandust tingimata, vaid liikuda eemale sellest küsimusest eesmärgist. Järgmine. Tasareng. Ta ei ole sünonüüm vähendamisele. See sarnane eelmisele mõttele. Vaid on üleminek ühiskonna korraldusele, kus elatakse lihtsamini, ühiselt ning vähemaga. Mulle endale meeldib, et kui inimesed küsivad mult minu elustiili kohta või kuidas ma nagu elan, siis ma ütlen, et mitte kvantitatiivne kasv, ehk siis rohkem autosid, suurem maja, rohkem igasuguseid device ja süüa ja nii edasi, vaid kvalitatiivne areng. Kui ma mõne rahastajaga rääkinud, näiteks kõik kellega, siis nad ütlevad, aga Maiko, mina usun
isiku kasvu, enese kasvu, mulle ei meeldi, et, nagu mingisugune tiidru. Aga isiku kasv on ju kvalitatiivne. Me ei tekita rohkem mateeriat juurde, kui me saame tugevamaks ja paremaks inimesed. Me ei tekita mateeriat juurde, kui me saame kohalikult ja ökoloogiliselt. Ja meie dieet on parem. Eks kvalitatiivne areng, mitte kvantitatiivne kasv. Tasareng ei ole tehnofoobne. Ta ei ole teaduse innovatsiooni vastane. Iga tehnoloogia võib olla tasareng või kooskõla. Kui tähtis küsimus on see, et kelle jaoks me seda tehnoloogiat toodame ja kes seda kontrollib? Demokraatia aspekt. Kui tehnoloogiat kontrollib kogukond, ühiskond, siis arvatavasti ta kasutab seda tehnoloogiat õiglaselt. Versus see, et tehnoloogia kuulub väikestele gruppidele selleks manipuleerida majandust ja ühiskonda. Nii. Vaatame, me ilusti ajas. Väga hea. Veel, mis ta ei ole. Tasareng ei ole kasinus, ei ole asketist. Kuigi mulle isiklikult meeldib piiranguid elus seada, siis mulle meeldib ka ilusad ja head asjad. Aga seal peab, kusagil peab nagu mingi piir olema. Kasinus poliitika tihti peale on midagi, mida kasutatakse selleks, et kapitalistliku neoliberaalse majandussüsteemi maha jahutada. Ja siis võetakse nii-öelda avalikult sektorilt võetakse raha ära selleks, et olid selle eest, et erasektoriast ellu. Aga Pastataakis ja Schmelzer ütlevad, et teie kasinus ei ole meie tasaareng. See nii-öelda süsteemi poolt need toimuvad kriisid ja nii edasi, need ei ole tasaareng. Et eelkõige on tegu, nagu Latouche, hullus prantsuse filosoof on öelnud, eelkõige on tegu materiaalsete ootuste alandamisega, et võimaldada vähenõuliku küllusega ühiskonda. Ja rääkides siis punased pöördes, tasareng ei ole autoritaarne. Tasareng ei usu seda ja teda ei saa inimestele peale tundida. Seda saavad inimesed ainult ise valida. Huvitav asja on see, et kui me Eestis oleme oma kogukonda või organisatsiooni liikmeskonda nii-öelda uusi inimesi nagu kaasanud, et nad on nagu tulnud meie juurde, nad on öelnud, et me oleme seda juba ammu teinud, nüüd ei teanud, et selle jaoks nimi on olema. Et päris paljud inimesed on selle juba valinud endale. Ja jah, tasareng on vastupidi pluralistlik ja üdini demokraat. Ma lisan siia juurde, tasareng ei ole kommunism, sellepärast, et kommunism või tasareng ei ole tagasi nõukaaega minek, sellepärast, et nõukaaega oli autoritaarne. Nii. Nendel teemadel siin ruumi tegelikult ühe või kahe küsimuse jaoks, kui keegi soovib küsida nüüd konkreetselt tasarengu või nende müütide kohta, et siis võib mikrofoni lahti teha. Võin ühe või kaks küsimust võtta. Kas siis võib ka küsida, kui natuke teine küsimus? No teemas ikkagi aga. Võib-olla siis jätame sinna lõpupoole, et hoida okay. Tähelepanu. Lihtsalt, et praegu oleme esimese poole siin tasarengust ja müütidest ja kriisidest rääkinud. Et kui nende kohta konkreet ole, siis ma lähen edasi. Kas võib ühe küsimuse küsida? Ja võib. Et ühesõnaga, et te praegu ütlesite, et see ei ole siis nii-öelda selline sotsialism, sellepärast, et ta ei ole autoritaarne, et eestlased kangesti seda sotsialismi teemat kardavad, eks ju. Et kas see on ainus erinevus või on midagi veel, mis te toote välja? Ei, erinevusi on päris palju ja võib-olla siin hiljem nagu ka avanevad, aga ma eelike vastakule niimoodi, et sotsialism
ja autoritaarsus, need ei ole sünonüümid. Aga ei käi käsi käes. Et nii palju kui mina olen Vene revolutsiooni lugenud ja see, kuidas Nõukogude Liit alustati, siis inimesed tahtsid demokraatiat ja nad tahtsid üks sotsialistliku korda, kuid Lenin uskus, et esimesed 20 aastat tuleb inimestele peale seda suruda, aga kahjuks ta ise seda aega näinud, suuri suhteliselt kiiresti ära, sellest ei hästi kiiresti autoritaarne Stalini režiim. Ja siis meil on nagu tekinud selline sünonüüm, et kommunist võrdub sotsialist, võrdub diktatuur, võrdub kolonialist, võrdub imperialist. Need on kõik erinevad asjad, kõik pandi nagu sinna ühte potti, et tehti selle liidi ladvaku poolt ja siis me olime need ohvrid. Siin on palju, palju erisusi ja tasarengul on palju erisusi Nõukogude Liiduga kindlasti ja kuid tal on sarnasusi sotsialismiga, on mõtlen niimoodi. Nii. Vist oli meile kommentaariumist ka midagi. Reete ütleb, Nõukogude Liit oli kasvule suunatud täpselt. Et see on üks eriti tasarengul ja Nõukogude Liidul. Üks kindel eriti. Ja Katrina küsib siin ka, et kuidas suunata. Ma ei tea, võibolla see on hilisem küsimusega. Kui ka, ja see materjal mahub nüüd tänasest seminaari, mis on meil üliõpilastega hiljem. Seal on kindel osakus, kui Katrina, sa oled ainest ja registreerunud, siis sa seal seminaaris arutame neid. Nii. Sest see on midagi, mille peal mina nagu vaevan oma pead väga palju. Et minu jaoks on selge nagu teoreetiliselt, mis on nagu alternatiivid ja praegune süsteem toimib, kuidas me selle muutuse toome. See on raske küsimus. Ja küll. Lähme siis edasi. Räägime seitsmest kasvuparadigma kriitikast ja siis seda, kui teil on võimalus, siis näete seda viidet, on väga väikselt Schmelzeri, Vetteri ja Van Sinteni raamatu järgi Futurist Degrowth. Põhimõtteliselt tegu on siis seitsme struktuurset majanduskasvu sõltuvus. Seitsme struktuurse majanduskasvu sõltuvusega tänases süsteemis. See on seitse erinevat nurka põhimõtteliselt, kuidas tõestada jällegi. Kui te veel ei ole veennud sellest, mis ma nagu räägin, siis ma proovin veel seitsme erineva nurgal rääkida sellest. Esimene on ökoloogiline, sotsiaalmajanduslik, kultuuriline, kapitalismi kriitika, feministlik kriitika, industrialismi vastane kriitika ja lõuna-põhja suhted. Ehk siis lõuna-põhja all mõtleme Global South, Global North. Lõuna on siis üldiselt arenguriigid ja põhja on arenenud riigid. Põhja on lääs, lõuna on Afrika, Ladina-Ameerika. Aga ökoloogiline siis kõigepealt. Ja Herman Daly 1973. aastal tuli välja suure tööga, kus ta tõestas ära, vaid et pani nii hästi sõnadest ökoloogia, ökoloogilise ökonomika, et maa on tuletud süsteem ja lõputu kasv tuletud süsteemi pole võimalik. Ainukene erand siin on väikese energia. Et me muudkui, siin on joonis on siin all, me oma majanduse jaoks, me muudkui võtame ökoloogialt midagi ja siis me viskame sinna tagasi. Aga see kõik, mis me sinna tagasi viskame, mõjutab seda ökosüsteemi, lööb ta sassi, mõjutab ka meie inimeksistentsi planeedil. Ja seda reostust me ei ole suutnud välja mõelda. Lähimal ajal ka ei mõtle välja, kuidas me seda süsteemist välja viime,
ja kuidas me mateeriat saame tagasi tuua. Ehk siis majanduskasv lõputus süsteemis ei ole võimalik. Lõplikus süsteemis ei ole võimalik. See on esimene punkt nagu ökoloogilise kriitika puhul. Teine on see, et kasvuhoonegaasides me oleme võtnud eesmärgi, eks siis roheline pööre on võtnud eesmärgi lahti harutada majanduskasvu aastaks 2050. Siin näete joonise peal, kui suur see kukkumine on selleks, et me saavutaksime seda. Üks põhjus, miks näiteks detsembris Europarlamendi saadikud saavad kokku, et arutada ka punast pööret, on see, et viimase 10 aasta jooksul need kasvuhoonegaasid on vähenenud 1-2%, mitte 10, mis nad oleks pidanud. Eks siis on äärmiselt ebatõenäoline, et seda saavutatakse. Kuid lisaks sellele on meil vaja majanduskasvu lahti arutada ka mitmest muust ökoloogilisest jalajäljest. Ma mainisin neid teisi ökoloogilisi kriise. Ainult kasvuhoonegaasid ei ole ainukene probleem, meil on teised ka. Ja see peab olema absoluutne. Ehk siis absoluutne selles mõttes, et kui üks läheb üles, teine läheb alla. Kui majanduskasv läheb üles, siis ressursside kasutamine peaks minema alla. Mitte suhteline, et kui majanduskasv läheb üles, siis aeglustub natukene näiteks ookeanite hapestumine. Ehk siis jah, üpriski praktiline peab see muutus olema. Järgmine kasvuparadigma kriitika on sotsiaalmajanduslik. Ja vaatame kahte tasandit, vaatame süsteemi tasandit ja indiviidi tasandit, et milline see muutus nagu, või nagu, milline see kriitika, nagu, mille ta keskendub. Süsteemi tasandil sotsiaalmajanduslik kriitika ütleb, et majanduskasv ei tee elu paremaks. Tegelikult on vaja lahti harutada hea elu ökoloogiliselt jalajäljest. Kas me suudame elada paremini? Kas me suudame olla õnnelikumad samal ajal, kui meie ökoloogiline jalajälg väheneb? See võiks olla küsimus. Teine punkt siin on, et SKP kriitika. SKP mõõdab igasugused hästi, ta mõõdab seda, kui palju me laename, ta mõõdab seda, kui palju valitsus ja erasektor investeerib erinevates asjades, ta mõõdab eksporti ja nii edasi. Kui ta ei mõõda neid asju, mis meil tegelikult elus tähtsad on, siis miks me seda kasutame nii pahavikuliselt? Nüüd, kui me vaatame indiviidi tasandit, siis selline asja nagu Easterlini paradoks, mis ütleb, et pärast mingit kindlat sissetuleku saavutamist elukvaliteet väga enam ei kasva. Midagi, mida ma kogesin, olen isiklikult kogenud ja nii-öelda siin ei ole vaja teadus, kui on, endal on nagu suur veendumus ja midagi, mida ma usun, et ka paljud teist nagu on kogenud, et mingis summas enam ei ole õnnelikum. Kuid mis vajab märkimist on see, et kui ütleme Hollandis keegi saab $100, 100 eurot saab rohkem palka, siis ei ole väga palju õnnelikum. Kuid kui keegi saab Tuneesias 100 eurot rohkem palka oma 5 eurole juurde, siis ta on palju õnnelikum. Ja John Maynard Keynes eelmine sajand ka indiviidi tasandil eristas kahte erinevat vajadust, mis inimestel on. Üks on absoluutne vajadus ja teine on suhteline vajadus. Ehk siis suhtelised vajadused, need on need, mis meil on kindlasti vaja. Ma ei tea, eluase, toit. Ja neid soove saab rahuldada, need on lõplikud, kuid siis on suhtelised vajadused.
ja need on need psühholoogiline aspekt, millest Grete on maininud, et väga huvitav, et kuidas me nagu saame seda psühholoogilist poolt mõjutada, et meil on vaja võrrelda teistega. Ja need suhtelised vajadused, need on kahjuks lõpu. Kui minul on punane Ferrari ja minu kõik sõbrad ostavad ka seda osta, siis millegi pärast mul on vaja nüüd musta Lamborghini. Ja tasareng ütleb selle kohta, et if not degrowth by design, we will have to deal with degrowth by disaster. Ehk siis, et kui me oma sotsiaalmajandust, oma teemi ise ei muuda, siis ökosüsteem tuleb ja muudab meie süsteemi ja see ei saa olema ilus. Ja need, kes kannatavad, on ühiskonna kõige nõrgemad liikmed. Ja ma julgen ka pakkuda, et ühiskonna kõige siis nii-öelda praegused kõige suuremad kasusaajad samas moodi kannatavad. Sellest kui kuritegevus näiteks tõuseb. Nii. Okei, kaks olen vaadanud kultuuriline. Toon siin välja kolm tähtsamat punkti kultuurilise kriitika osas majanduskasvu paradigmane. Ma defineerin ühiskonna kõige nõrgemad liikmed, ja see võib olla, see on tundlik teema. Ma ütlen, ühiskonna kõige nõrgemad liikmed ehk need, kellel praeguses süsteemis on kõige vähem privileege. Privileeg praeguses süsteemis näiteks raha, positsioon kusagil töökohal, lihtsalt see, et sul on töökoht. Privileeg võib olla see, et see on sotsiaal kindlustus ja nii edasi. Kui sul neid ei ole, siis on ühiskonna kõige nõrgem liige, aga see ei ole mingisugune kindel termin, see on lihtsalt vahet, ma ütlen. Kasutan sellest sõna kasutada. Okei, kultuuriline kriitika. Läheme edasi. Et kindlasti jõuaksime küsimuste juurde pärast. Esimene kultuuriline kriitika on inimese võõrandamine loodusest. Siin on hästi palju need võõrandamist, mis on süsteemselt toimunud, konstrueeritud. Näiteks selleks, et sajandeid tagasi põhjendada või vabandada välja, miks koloniseerida pärismaalasi Ladina-Ameerikas, oli kasulik selline teadmine, et inimese ja looduse vahel on dikotoomia, ehk siis erisus. Ehk siis, et inimene seisab eraldi looduses. Ja see nagu andis põhjuse siis kutsuda looduste pärismaalasi metsikuteks. Aga kõik, mis on metsik, seda võib eksploateerida, sest et loodus allub meile inimestele. Ja see on kandunud tänasesse päeva edasi. Tasareng ütleb selle kohta muidugi, inimene ja loodus on omavahel tihedalt seotud, loodus ei pea domineerima. Teine kultuuriline kriitika. Karl Marxist räägime. Inimese võõrandamine tööst. Karl Marxi kohta ütlen ka kiirelt ära müüdimurdjana, et tegu ei ole mitte kommunistina, vaid inimesega, kes uuris hästi põhjalikult kapitalismi. See on kapitalismi teadlane, kriitik. Ja Karl Marx rääkis ja on kirjutanud palju sellest, et töölised ei kontrolli tööprotsesse ega tulemust, vaid nad on tööriistad. Töö ei paku rahuldust, vaid toob depressiooni ja läbipõlemise. Võimalik, et tuttav meile paljudele, mulle ka. Kallis Eesti päritolu kolleeg Halliki Kreilin räägib hästi tihti oma ettekannetes bullshit ja batshit töödel. Need tuleb ära kaotada. Mis on bullshit ja mis on batshit tööd? Bullshit on näiteks tööd, mida käed püsti võiks tehisintellekt teha. Ärme palun mandu oma ühiskonda mingisuguste töödega, nagu mida nagu on väga raske ja keeruline teha ja mingit väga väärt, kellelegi ei loo. Batchit töö on sõna otseses mõttes ökoloogiale ja ühiskonnale nagu halva tegemine.
siia patta pannakse kaevandamine, fossiilkütuste sektoris töötamine, hasartmängud ja nii edasi. Kolmas kultuuriline kriitika, võõrandamine. Homoekonoomikus. See mõte, et inimene on perfektselt ratsionaalne, ahne ja isekas, see pole teaduslik tõde, vaid see on klassikalise majanduse ideoloogiline konstruktsioon, mida majanduskasvu jätkub. Ma usun, et mina kasvasin ka niimoodi üles, ma arvasin, et me kõik oleme ahned ja nii edasi. Kindlasti paljud ongi, aga see ei ole meie inimloomused, vaid see süsteemi konstruktsioon. Nii. Järgmine, neljas on kapitalismi kriitika. Mis asi siis on kapitali, mis asi on kapitalism? Karl Marx rääkis sellest kui social relation produced by the continuous expenditure of wage labor. Eks siis sotsiaalsed suhted, mis siis kasutavad ära seda palgatöö suhet. Ja kui me vaatame nagu kahte erinevat viisi, kuidas ühiskonnas väärtust luuakse, siis esimene on kasutusväärtus, kus see on siis commodity, ehk siis teenus või teenus või toode. Ja siis nii-öelda tavainimene või siis tööjõud, ta võtab selle toote, siis sellest saab M, ta müüb, ta saab oma paukutava toote või teenuse eest, ta saab raha ja ta kasutab seda raha selleks, et siis toota uut toodet. Siis kapitalist vahetusväärtus toimub niimoodi, et meil on raha, meil on vaja osta sellega mingisugune toode või teenus ja siis me otsime viisi, kuidas sellest rohkem raha teha, see M viiks üleval. Ja sellest tekib lisaväärtus. See on nüüd natukene keeruline selgitada. Pean siin korra pausi, et saaksid korra vaadata. Kapitalist teeb rahast rohkem raha. Vahetusväärtus ja kasutusväärtus. See on selline, milline see elu võiks olla, et mul on tomatid. Ma saan sellest raha selleks, ma saan kurkost. Miks on probleem? Sellepärast, et kapital üle akkumuleerub. Üleakumuleerunud kapitali probleem ehk siis kasumlike investeeringute puudussüsteemis, mis juhtub on see, et raha on nii palju üle säästetud, et seda ei saa tuumiku, ehk siis ütleme Euroopa Liit, võtame Euroopa Liidu näite, Euroopa Liidu sees on raha nii palju üle säästetud, et seda ei saa selle süsteemi Euroopa Liidu piires enam produktiivselt investeerida. Ja siis, siis tekib inflatsioon, raha jääb seisma, paljud nii-öelda finanskriis põhimõtted, millest me ei jõua kahjuks täna nagu rääkida. Ja Rosa Luxemburg 20. sajandi alguses arutas sellest niimoodi, et sellel tänapäeval süsteemil on vaja luua kogu aeg miskit muud, mida tuumik saaks eksploateerida, the other. See miski muu on odav tööjõud või loodusressursid. Jah, ma jagan seda. Hiljem lõpus on, lõpuks peaks link olema. Ja see on, saab lindist, on lindist, seda lindistame ka praegu. Ehk siis põhimõtteliselt üks põhjus, miks Euroopa Liit laieneb, see ei ole ainuke põhjus, on see, et majandus jahtub ja on vaja kaasata uusi riike, kes tulevad sisse enamasti odava tööjõuga, Eesti, ja loodusvaradega, mida siis see süsteem, tuumikriigid läänes saavad kaevandada odavamalt.
ja sellepärast on vaja kapitalistlikul süsteemil kasvu, sest üleakumuleerunud kapital on. Ja selle kohta ma soovitan juurde lugeda, et mul endal on Tartu Ülikoolis andsin selle aine, siis mul oli vaja 15 slaidi, et seda selgitada, seda protsessi ja täna jõuab aru. Ja, ja tasareng ütleb, kuna kapitalism oma jooses vajab kasvu, on tasareng postkapitalistlik. Eesmärk on luua kasutusväärtus, use value, mitte vahetus väärtus. Okei, okay, ja kiirelt veel kolm kasvukriitikat. Feministlik kriitika. Nagu siin näete, loodetavasti näete, neoliberaalne turumajandus on kõigest jäämäe tipp. See majandus, mis me näeme, on jäämäe tipp. Ja me oleme unustanud majandused, mis on tee all. Need on majandused, kus raha ei kasutata, ehk siis need ei saa mõõta. Ja seal ei ole kasumi, seal ei opereerita kasumi motiivil. Ehk siis nad ei too ühiskonnale, riigile tulu. Ja me oleme neid vähe tähtsustanud. See on feministlik kriitika. Ja siis teine kriitika on see, et palgata ja hooldetööd tehakse rohkem kui palgatööd. Ehk siis me räägime hooldetöödest näiteks haige vanema hooldus, lapse kasvatamine, ükskõik mis vabatahtlik töö ühiskonnas. Ja uuringud näitavad, et näiteks kui punast joont näete, siis ka Ida-Euroopas tehakse unpaid care work, sest inimene tuleb, kaks korda rohkem naiste pool kui palgaga tööd. Meeste puhul on see natukene nagu teistmoodi, et mehed käivad enamasti palgaga tööl. See on probleem, sellepärast, et nagu Silvia Federici, üks mu lemmikud autorid oma raamatus Cannibal and the Witch kirjutab, tema põhitees on, et kapitalist on sihilikult ja süsteemselt loonud lõheni rätside, kultuuride, ühiskonna kihtide, perekondade ja ka meeste ja naiste vahel selleks, et tootmisele tööjõudu vabastada. Ehk siis, et see kasvuvajadus loob lõhesid ühiskonnas ja on teinud meie ühiskonna patriarhaalseks, kus naiste õigused ei ole kaugeltki esindatud. Kus nemad peavad tihti tegema, kus nende tööd ja panust ei tunnustada. Ja tasareng jäämäge hoiavad püsti tasakaalus muud majandused. Vajaliku tööd tuleb ühiskonnas jagada võrdselt ja varieeruvalt. Nii, industrialismi kriitika. Ütleb seda, et üha suurenev tehnoloogiline võistlus suurendab sisendite hildasid ehk vähendab kasumit, mis nõuab veel kiiremat innovatsioonitsüklite kasvu. See kogu aeg see suur võistlus, võistluslik neoliberaalne majandus, mis meil on, tekitab kasvu juurde, et meil on vaja kogu aeg paremat, kiiremini ja nii edasi. Ja siin on ka see, ma olen toonud ühe taadi Mark Zuckerbergilt siia, kes nii-öelda siis õpetab kõiki move fast and break things, et olla edukas. Siin on üks probleem, see on põhjus lõhkumine mõtlemata tagajärgedele ühiskonnas. Ja Greta juba rääkis sellest, et kasvukriis oli ka kommunismis. Kuulus konseptsioon, rebound effect või siis tagasipõrke effekt eesti keeles Jevonsi paradoks. Kritiseerib industrialismi niimoodi, et kui me taatleme mingisugust ressursi kasutamise efektiivsuse tõusu, me arvame, et siis asjad lähevad paremaks. Jah, lähevad paremaks, kuid mis juhtub on see, et alati, kui ressursi kasutamise efektiivsus on kasvanud, siis kas siis mitte otseselt või otseselt on tarbimine kasvanud.
kui bensiin on kaks korda odavam, siis ma sõidan rohkem. See on otsene tagasipõrki efekt. Kui bensiin on kaks korda odavam, siis ma lähen lõunama reisile, sest ma säästin raha. Nii. Ja viimane kriitika ja võib-olla Eesti kontekstis ma ütleks, et see on nagu kõige tähtsam, sellepärast sellest täiks väga vähe. On see, et meie rikkus ja meie luksus Eestis on üles ehitatud globaalse lõuna arvelt. Meile tundub see, aga nii ta on. Me see Euroopa Liidus, mis me kõik kasu oleme saanud aastate jooksul, see raha on kantud üle Aafrikast meile siis. Ja territoriaalne kolonisatsioon on küll paljudest kohtadest lõppenud, kuid majanduslik ja mentaalne kolonisatsioon kestab. Miks on maakera niimoodi, et Euroopa on keskel ja üleval? Miks on niipidi, miks ei ole teistpidi? Ja jällegi räägin marksistin. Ebavõrdne vahetus kaup on kapitali eksisteerimiseks vajalik. Ehk siis selliste organisatsioonidega nagu IMF, Maailmapank kõlavad hästi, kuid nad on rajatud ja nad toimetavad peamiselt sellel alusel, et hoida ebavõrdsed suhed globaalse lõuna ja põhja vahel. Sest globaalne majandus vajab nii globaalse lõuna ekstraheerimist kasumi nimel, kui ka kuluda näiteks reootuse eksternaliseerimiseks. Paljudel puhkudel räägitakse sellest, et meil heitgaaside hulgad vähenevad, siis muidugi nad vähenevad, kui tootmine on globaalselt lõuna. Ja siin on see graafik, mis näitab päris hästi ära aru, et näitab päris hästi, et 1% maailma rikkamatest elanikest nende kasvuhoonegaaside jalajälg on sama väärne või suurem kui 50% vaesematest elanikest. Probleem ei ole selles, et Aafrikas ja Aasias inimesed teevad midagi. Probleem on selles, mis me siin teeme. Tasareng üldiselt ütleb, tasareneda globaalsest põhjast selleks, et globaalne lõuna saaks areneda või et neil oleks võimalus oma ühiskonnad üles ehitada. Praegused koloniaalsed suhted olid selle, et raha läheks nendest riikidest, ressursside müüks teenitud, raha läheks lääneriikidele ja lääneriikide ettevõtetele. Nii, ja nüüd meil on 8 minutit aega rääkida lahendustest. Torban sinna kohe edasi. Sest et ma olen negatiivselt päris palju rääkinud, võiks lõpetada positiivsel noodil. Ma ütlen ka seda, et tasarengi pakku konkreetseid kindlaid lahenduskäike, vaid inspireerib meid mõtlema lahenduste peale. Ja lahendused erinevates kohtades, erinevates riikides, kogukondades võivad olla erinevad. Ja need lahendused on nagu visioneerimine, ehk alternatiivide loomine praeguses süsteemis, vabastamine, ehk siis inimeste mõtete ja energiate vabastamine, selleks, et hakata elama, nautida elu ja vähendamine, selleks, et vähendada kahju looduskeskkonnale ja ühiskonnale meie tegevustega. Et kui me vaatame visioneerimisi, siis kõige esimene visioon, mis on ja millega me Eesti tasarengusatsioonis oleme hakkanud töötama, on SKP asendamine mõõdikuga, mis mõõdikutega, mis mõõdavad inimeste heaolu ja looduskeskkonna olukorda. Rääkime puudutasin SKP teemad varem, on palju paremaid mõõdikuid ja arutelu tulemusel, mis on arvamusfestivalil oli see augustikuu, panelistid jõudsid arvamusel, et ühisel arusaamisel, et võiks kasutada erinevaid mõõdikuid, kui töö selles vallas nüüd juba käib. Teine asi on otsene või arutlev demokraatia. Elinor Ostrom ütles selle kohta, et inimesed, kes on lähemal probleemile, võtavad paremaid otsuseid teha looduse ühiskonna nimel.
ehk siis liikuda eemale esindatavast demokraatiast, ehk siis see, kus meil on 101 riigikogu liiget, ja liikuda pigem otsese või arutleva demokraatia puhul. Otsene demokraatia võib olla näiteks, et meil on 10 000 valijameid, kellel on, Eestis on väga võimalik, kellel on nutitelefon siin, nad ei pea riigikokku minema ja nad on usaldatud tegema nagu paremaid otsuseid ja neile on ligipääs spetsialistile, kes aitavad neile enda otsuseid. Aga võib olla ka arutlev demokraatia. Minu kallis kolleeg Teele Pehk korraldab kliimakogusid, kus inimesed tulevad kokku ja arutlevad, et mida me siis teeme. Kuidas me sinna kogukonna seda liigume? Miks see probleem on esindatav demokraatia? Sellepärast, et kapital kipub korrupeerima süsteemi ja valijaid samat moodi läbi reklaamida. Kolmas tugev visiooniline ja fundamentaalne vajadus on liikuda kogukonna majanduse poole. Inglise keeles on sõna common, mis on eesti keeles mõtleks ühisomand või ühisvara. Ta on olnud ajalooline alternatiiv era- ja riigivarale. Ta oli enne, eksisteeris enne kapitalismi, ta on täna on olemas. Ja mis siis commoning on? Kogukonnale kasuliku ühisvara demokraatlik haldamine ja või koos loomine ühiskasu eesmärgil. Eks siis me tuleme kokku, sina, mina, tema, Jutta, Pille, Andres. Ja me ütleme, et meie sooviksime, kõige lihtsam näide on, ökoloogilist toitvat toiti hakata kasvatama. Ja me teeme oma kogukonna. Me teeme oma kogukonna, kus meil on võrdsed õigused. Me oleme lepime kokku, et me võrdselt panustame ja me saame siit võrdselt nagu tooteid või väärtust. Praegune süsteem on erasektor, kus 1, 2, 3 inimest vastutavad ja saavad ka kasu. Kuid see tekitab palju probleeme ka erasektori jaoks, kuna tööjõud kogu aeg liigub liiga palju või siis Ja ma toon siia veel näiteid. Näiteks ühisomandusest on Zapatistad. Maailmakuulus näide. Zapatistad on põhimõtteliselt peaaegu terve osariigi Mehikos võtnud enda valdusesse. Ja nad tegid seda sellepärast, et 1994. aastal, kui Mehiko valitsus otsustas, et nad lähevad Põhja-Ameerika vabakaubandusliitu, siis mida see oleks tähendanud on see, et Ühendriikide ja Kanada eraettevõtted oleks saanud hakata Mehikot maad ostma ja põlisrahva sealt maalt ära lükata. Tarastamine, enclosure on see termin. Ja Zapatistad olid sellest teadlikud ja täpselt 1994. aastal 1. jaanuaril nad viisid läbi revolutsiooni, kus nad lõid Mehiko valitsuse sõjaväe sealt osariigist või sellest piirkonnast minema. See on Eesti suurane territoorium Lõuna-Mehikot. Ja tänapäeval nad juhivad seda äärmiselt demokraatlikult. Naiste roll ühiskonnas on väga kõrge, alkoholi ei tarbita. Neil on oma sõjavägi. See suurepärane näide, kui ta ei ole Eestis võib öelda, et aga noh, et see on globaalne lõuna. Me saame globaalse põhja näiteid. Näited ühisomandusest on Mondragon, mulle siin natuke lähedal, aga kõikes kaugel Baskimaal, suur kooperatiivide korporatsioon, kus nad toodavad külmkappe, igasugust tehnoloogiat, nad esimese roboti Hispaanias tootsid 1970. aastatel, nende käive on umbes 10 miljardit eurot aastat, 100 tuhandeid töötajaid organiseeritud erinevatesse kooperatiividesse, ühistustesse, laenuühistud. Ja üks huvitav asi on see, et nende palgalõhe organisatsiooni sees on 1/7. Kui koristaja saab 1000 eurot, siis tähendab, kui tegevjuht saab 7000 eurot,
peab tõstma palga 8000 eurole, siis ta peab tõstma kõige madalama palgalise inimese palga 1000 eurot 1100 miljonit. Et nad jälgivad palju neid. See on hea ühistu näide ja Eestis on neid palju ja muusun te olete ka teotud mõnega, et taastuv energia puhul tehakse ühistuid. Hea viis saada autonoomia süsteemi. See on visioneerimise lahendus. Vabastamine. Muusun te olete kuulnud kodaniku palgast. Võib-olla olete kuulnud ka baasteenustest. Eestis on baasteenustega üpriski head lood. Näiteks Ameerika Ühendriikides inimestel ei ole baasteenuseid. Kes ei tööta, see ei töö. Põhimõtteliselt, kes ei tööta, see ei saa tervis, sellel ei ole tervishoidu. Eestis on meil emapalk, baasteenus. Ühesõnaga, need... ja siis see teine asi on neljapäevane töönädal. Ehk siis töö jaga, võiki lisaks sellele töö jagamine. Et kui sul on, kui sa saad ühiskonna 4 päeva nädalas töötama, siis ka tekib natukene lisatööd nendele, kellel tööd ei ole. Töötavad käsi käed. Ja siin ma olen kirja panud, kui esimene A annab igale kodanikule turvavõrgu kuhu kukkuda, siis B vabastab aega ja energiat, näiteks perekonna, kogukonna, hobide, poliitika ja muu jaoks. Me võime demokraatilise süsteemi juurde muuta, aga kui me vabasta inimeste energiaid selleks, et nad saaksid poliitilises süsteemis näiteks osaleda, siis sellele ei ole ka põhjus. Need käivad käsi käed. Nii. Teil kindlasti tekib küsimus, et kuule, aga Maiko, need on rakendatud liiga kallid, et kes selle hundi siin kinni maksab? Vot, ja nüüd tulevad need võib-olla valusamad poliitika soovid. Näiteks varamaks ja palgalagi, kui sul on palju vara, kui sa teenid hästi palju, kõik selle eelneva kriitika taustal, mida see tähendab? See tähendab seda, et sa oled saanud kõige rohkem kasu ühiskonna ja looduse ekspateerimisest ja sa oled ka kõige suurem reostaja. Sa oled ka kõige ambitsioonikam inimene, sa oled võib-olla ka kõige tublim. See on ka tore, see on fine, kuid kusagil läheb mingisugune mõistete piir, kui palju ühiskonda ja loodub üks inimene võib reostada ja on eetiline panna seal paramaks ja palgalagi. Näiteks palgalagi võib olla, et kui sa teinid aastat rohkem kui 100 000 eurot, kõik ülejäänd läheb maksutamisele 100%-liselt ja 90%-liselt. Sealt tuleb hästi palju raha selleks. Sellega saab finanseerida kõik need eelnevad poliitikad ära. Teine on rohelised maksud ja subsiidiumite reform. See on selline lihtne, et me maksustame seda, mis reostab loodust ja hävitab ühiskonda ja me toetame tegevusi, mis seal ostab. Siis reklaamide vähendamine. Ja neljas plaanilise lagunemise keelustamine. See, et mobiil kestab ainult 2 aastat, kuigi ta võiks kesta 5 aastat. Need on kõigest näited. Üks kolleeg Timothy Barik on lugenud kokku 90 või natuke üle 100 erineva tasaarengu poliitika soovituse. Et need on mõned näited, mõndadest minu lemmikutest. Siin esimesed 3 aitavad finanseerida vabastamise poliitikaid. Lisaklaused. Ja ma olen ainult 3 minutit üle aja, et siis nüüd me saame hakata võtma küsimusi ja küsimusi. Neljas punkt ringmajanduse põhimõtted. Ja kindlasti läheb väga hästi, kooskõlastub sellega väga hästi. Siin on ka suurimad kattumused, et ma tunnistan ja tasarengu liikmine tunnistab, et on suured kattumused, millega peab lisaks kõigele sellele lisaks kasvuparadigmale, millega peab veel nagu tegelema. Et meil on naaber, kes on väga militaristlik riik, me kõime kaitsma ennast selle, et kuidas me teeme seda tasarengu kontekstis. Kas populatsiooni peaks kahandama?
tasaarengu ütleb ei , rumal mõte . Need , kes paljunevad palju globaalses lõunas , nende jalajälgi ei ole . Populistlik parempoolsus ründab igasuguseid tasaarengulikke ideid , mõtteid või võivad neid ära kasutada . Erasektor võib koopteerida ehk siis oma strateegiasse panna , nagu ta , nii nagu ta on teinud seda juba jätkusuutlikult , aga teinud selle rohepesu . Raske küsimus , kuidas saada jõukad nõusse ja siis tehisintellekti mõju tööturule . et need on mõned katsumused . Aitäh minu poolt . oli kiire , ma loodan , et jäi midagi külge . mina väga tänan , meie väga täname , ma usun ja tõesti oli selline hea linnulennu ülevaade ja mina sain ka tegelikult süsteemsemaks pildi . ma arvan , et ma natukene olen väga tükati ju teemasse vaadanud . ja tõesti , nüüd on aeg küsimusteks , kuni 3:15 me saame olla siin kuni selle avaliku loengu osas ja arutada . nii et palun . minugi pärast võib kuni 5:50, et kuna ma ise läksin üle nagu minugi pärast , jah . olgu ja siis pärast seda siis lõpeb avalik loeng ära ja täistunnist või võib-olla siis natukene hiljem alustame siis ainekursuse kuulajatega , aga praegu on siis vaba mikrofon , kõik saavad küsida , vaielda , argumenteerida , mõtiskleda . ja kõik on teretulnud , selles mõttes kõik mõtted . ma siis küsin kohe alguses , kas ühiskonna kõige nõrgemad liikmed võivad olla ahned ? kas ütleme , et me paneme , ütleme , defineerime ühiskonna kõige nõrgemad liikmed . kas nad on kõige nõrgemad liikmed sellepärast , et me ütleme , et nad on kõige nõrgemad liikmed ja nad ongi sellised abitud või on nad sellised , kes , kui võimaluse saavad , siis on ahned , et või on küsimus pigem just hariduses ja teadlikkuses , et või nad juba elavadki niimoodi , nagu me peaksime elama mm-hmm. ? Kõigepealt võib-olla nagu ma loen , Monika , sinust , et võib-olla nagu sulle ei meeldinud see minu sõnakasutus , et . ei , mul see on sinu enda valik , selles mõttes okay. Mina lihtsalt kuulan ja mina tahan vaielda , ma olen sihuke vaidleja . et kui me ütleme , et meie siin umbes , et tekitame siin ökoloogilist kriisi mm-hmm. 7 erineval tasandil , siis ja selle all kannatavad ühiskonna kõige nõrgemad liikmed . et mm-hmm. et kui sul on selline suur uhke villa Acapulcos on ja praegu see torm lihtsalt pühkis selle sealt maa pealt minema , siis kas nagu sa oled siis ühiskonna kõige nõrgem liige , kui sul enam tulenevalt siis kliimakriisile ei ole seda maist vara ? Ma vastaks sellele niimoodi , et võib-olla see nagu vastab sinu küsimusele , Monika . aitäh sinu küsimuse eest . Ühiskonna kõige nõrgemad liikmed on süstemaatiliselt tekitatud . ehk siis , et see praegune süsteem taastoodab inimesi , kellel on väga keeruline rebida välja nagu ennast normaalse elu juurde . seda ma ütleks nagu esimese asjana . kui , et tasaarengus on eesmärk anda kõigile võimalus sündida heasse olukorda , heasse perekonda . see on see eesmärk . teine asi on see , et kui me no näiteks , et hei , et mis need nõrgemad liikmed siin Eesti ühiskonnas , meil on vaja aafriklasi päästa . et need samad , see sama võrdlus või nii-öelda see sama suhe on Eesti riigi sees . see sama ebavõrdsus , mis on globaalse lõuna ja põhja vahel , on ka Eestis . ja need , kellel läheb kehvasti , et neil on õigus proovida parema elu poole . kuid otse loomulikult me võiksime mitte nagu sõita nagu räpaste autodega ja nii edasi , aga selleks ongi vaja riigis luua baasteenused , mis annavad kõigile võimaluse nagu mitte paanitseda , mis järgmine kuu toimub , vaid nad saavad näiteks läbi baasteenuse või kodanikupalga . nii nagu ma ise olen oma elus kogenud seda , sul on nagu ruumi mõelda , mida sa soovid elus .
tegelikult tahan . Just. Et siis ikkagi me tuleme tagasi selleni , et on vaja harida inimesi vastavalt , et asjad ei ole olulised . ja kindlasti jah . Kusjuures me võime pärast , vaata sina tuled ju ainesse ka , et ma usun , et siin võib-olla ei taha teist aega raisata , aga vaata psühholoogil on ka su küsimusele teatud vastus , aga praegu ma tahaks anda just mikri rohkem Maikole , nii et ma võin sulle anda ka mõned põhjenduse , miks me ei saa väita , et äkki vaesed on ahned , sest ahnus ei käi sedapidi onju . midagi tuli , ma näen , et Marianil oli käsi püsti kõigepealt ja siis võtame Ilona . Marian , sinu . Ja et ma lihtsalt tahtsin küsida , et see konverents , millest enne rääkisite , see Beyond Growth , eks ole , et see toimus alles teist korda , et miks see vahe nii pikaks jäi , et kui teema on nii oluline , me tegelikult ju hakkame sinna jõudma järjest rohkem rääkima ja meil on juba see , mis te siin punapöördest rääkisite , et see sotsiaalne võrdsus , et miks see konverents nii harva toimub või kas see oli teadlikult nii harva või et mis see taust on ? Koroona . 2 aastat jäi vahele , sellepärast eesmärk oli ta juba 2020 või 2021 teha . ja koroona pärast ei saanud seda teha , et reaalselt see aasta nüüd maikuus oli Brüsselis 2000 kuni 3000 aktivisti Euroopa Parlamendis ja veebis vaatad seda konverentsi 4-5-6 tuhat kusagil . aga jah , koroona on see vastus  ja järgmine konverents on plaanis , et tuleb 2 aasta pärast , 2025 . siin on kindel konverents , see nii-öelda inimene , kellele see konverents nagu toimus , on Philippe Lambert , Europarlamendi saadik , üks juhtivaid rohelisi ja tema läheb ametist , läheb ära , et loodame , et see nagu jätkub , see on tema elumissioon , et teeme . siit tuli ka küsimus vist Ilonalt jah , et chati , et hoolimata sellest , et tema ise on kasvu poole peal , et jah , et mida siis teha , et sa nagu tuletad . see viimane küsimus jah ? Teema kõnetab ja puudutab , ise selle valdkonnaga ei tegele , pigem vastupidisest keskkonnast , igapäevaselt kasvu ja efektiivsust taga ajades  pärast tänast lõbusat loengut olen teadlik , aga saab midagi aktiivsemalt teha , et tasaarengut toetada ? saab ikka , et saab hakata alternatiive looma ühiskonnas , saab võrgustada inimestega , kes mõtlevad sarnaselt , saab iseennast harida . Tasaarengu Eesti organisatsioonis , selleks me nagu kokku tulemegi , et organiseeritud midagi teha selle nimel . ja see seminar nüüd , mis tuleb umbes 15 minuti pärast , seal seda teemat puudutame ka . nii , Katrina , palun . ja ma mõtlesin sellele näiteks vabaturumajandusele , et selline tarbimine , et natuke käis läbi ka see , et noh , et asjad lähevad ruttu katki , et mingis mõttes , kas ei ole see , et vabaturundus dikteerib seda , et noh , et kunagi võib-olla asjad toimisid kauem kui praegu , kui ehitataksegi , et osta uus , et kas sellel tasaarengu nii-öelda on siis ka seisukoht sellele , kuidas siis ma ei tea , riik või see peaks korraldama seda oma nii-öelda näiteks Eestis , et kuidas peaks seda korraldama , kuidas peaks seda nii-öelda piirama ? Ja et lagunemise , sihiliku lagunemise poliitikaid planeeritakse mõnes riigis võib-olla rohkem , mõnes teises , Euroopa Liidus arutatakse seda  et seda planeeritud lagunemist ära keerustada . see saab olema hästi keeruline pakett poliitikaid . Idee on selline ja teine asi on , et muidugi asjad lagunevad , eriti elektroonika , tehnika , isegi kui nüüd tehakse nagu raudkindlad , lõpuks lagunevad , nad peavad olema parandatavad . see on teine poliitika . ehk siis , et näiteks Tartus on parandatud kelder
ja kõik tehnoloogia, mis toodetakse, et sellel peaks siis olema, jah, see eeldus on see, et seda on võimalik viia kuhugile kohta ja seal saab selle jupi ära vahetada, mitte et peab kohe uut ostma. Et need on nagu kaks eri viisi, kuidas saab seda teha. Ja mina lisaks kaks tükki veel. Üks on, ja need on mentaalsed või noh, need on sellised kognitiivsed. Üks on see, et suhtuda, mottainai on selline sõna jaapani keeles. Mottainai, seda eesti keeles ei ole ja see tähendab austust ressursside vastu või kurvastust selle eluga ressursse raidatakse. Ja võibolla nagu see, et kui sul on juba mingi asja, siis selle hell hoidmine võiks olla. Noh, et kas sa hoiad hellalt või sa ei hoia või sa trööpad. Ükskõik, mis see on et su auto käigukast või on et su saapad on ja... Et hell hoidmine on nagu üks mentaalne muutus on ja mis tähendab, et see asi läheb hiljem katki, kuna sa tõesti nagu ei paaruta sellega, mis see siis on. Ja. Aga ja teine on see, et sellise jällegi Jaapanistani vabisabi on ja kuluvuse ja ebatäiuslikkuse väärtustamine, imetlemine. No, see, et kui see on kulunud, on ja sa oled sellega käinud viimased 25 aastat on ja see on äge. On ja. See on tegelikult äge. No, et see on nüüd kaks sellist jällegi minu arust, mida... Noh, mida jälle võibolla saab teha selline sotsiaalne innovatsioon või kuidas teha see pikaajalisus ägedaks, vana asi, tõndab isegi mitte vana asi, äge vana isa asi, vaid sama asi. See ei pea olema mingi äge, aga sama. Sorry, see ei ole minu vahe, sorry. Aga lihtsalt nagu need on minu ka nagu lahendus. Ei, see tuli sellest, et ma olen näinud lihtsalt mingeid... masinaid, mis on toodetud ammu-ammu ja siis kui sa võrdled tänapäeval need lähevad, et nüüd mul on uut külmkappi vaja, kuigi alles 2 aastat tagasi sai ostetud, aga jällegi vaatad seda mingi veneaegset asja siis. Ja, aga selge. See vast on seotud ka sellega, et tehnoloogia areneb hästi kiiresti ja kõik need psikoloogilised aspektid, et kui ma ootan endale uue iPhone'i, mul on hullult äge olla poole aastat, siis ma vaatan, et nii palju teil teistel on, mul on vaja kõik juba uut. Et see on kompleksne. Ja ma võibolla lihtsalt kommenteeriks seda see asjade osas, et sellega on tegelikult ju ka see, et on neid, kes kasutavad ära see nii-öelda võimalus täita see miinimumprogrammi ja lihtsalt mingi toode paisata müüki, et sellega teenida, et tegelikult kui teha seda taustainfot ja otsida, siis meil on ju väga hästi endiselt toimivaid asju ja me saame ka võtta endale kasutusse neid masinaid ja asju, mis päriselt ka kestavad ja mis on juba ennast ära tõestanud, et nad kestavad, et võibolla siis ja rohkem see inimeste enda see suhtumine või see teadlik tarbimine ka, et mida ma tarbin ja mis need täpsed vajadused on, miks ma just seda, mis eesmärk on, miks ma päriselt seda asja tarbima pean, et lõpuks me jõuame sinna mõtteviisid ja inimeste juures individuaalt. Aitäh, Marjan. Lõpus oli hästi katkendlik, et ma väga ei kuulnud. Grete, sul on käsi püsti. Jaa, minul on ka küsimus. Ma mõtlen, et kuna siit praegu hetkel ei tule küsimusi hetkel, mõtlesin, et küsi vahele. Et ütle seda, et kas on läbi mõteldat, et see on minu pikaajaline küsimus ja ma ei ole Madiselt seda vastust saanud, Madis Vasterilt. On ja, et kas on nagu nendest uurimisgruppides, kes on tasarengu tegelenud nagu läbi mudeldatud, see sama asi, võibolla osalt see oligi see, mida sa rääkisid, on ja, et kui see nüüd oleks, et kas sellised nii-öelda just nimelt minimaalselt hädavajalikud üheskonda hoidvad süsteemid, et kas neid saaks raha rahastada selle nii-öelda selles mõttes aegasema ja väiksema majandusega alates sisejulgeolekust, meditsiinist, haridusest, noh, sotsiaalsest turvalisusest laiemalt kõikides aspektides. Kas sellised mudelid näiteks mõne riigi suuruselt on tehtud ja ma tean, et on olemas Jaapan. Jaapanis väidetavalt ei ole majanduskasvu ja Jaapanis ei ole. Nii et kõik on hästi halvasti. No, Jaapan on hea näide, mis on näidanud, et seal ei ole majanduskasvu olnud 90-ndates peale ja seal asjad toimivad. Ma ei ole käinud seal, aga tasaarengu on hästi populaarne. Sellest räägitakse seal palju. Kas sa soovid oma küsimust täpselt natukene, et ma kindlasti vastaks seda?
Ja siis mõttes, et jah, et ma tahakski nagu teada, et kas on nagu, et kui ühesõnaga, et kas see on, kuidas öelda, et kui nagu kriitik ütleb, et aga sellisel juhul, ma ei tea, ma peaks koolid kinni panema ja ma ei tahaks enam arstiabi, kui oleks tasaareng, et kas nendel kriitikutel on kuidagi nagu numbrite mõttes õigus või ei ole? No on, aga ei ole ka. Küsimus on sellest, kas me suudame läbi viia selliseid reforme, mis jagavad rikkust ümber. Et see on akadeemide teoreetiliselt on tõestatud, et seda rikkust seal ühe, rikkama ühe ja 5% käes on nii palju, et nendega saab rahastada kõik poliitikad ära, et muudatused, saab pakkuda neid baasteenuseid ja nii edasi. Kas see rikkus annab ennast kätte? Küsin. Või noh, selles mõttes, et ega see rikkus ei ole see, et see on üheks korraks, nii põletame mõisad ära ja siis tegelikult enam seda akkumuleerunud värki nagu pole. Et kas see rikkus jääb siis rikkuseks või rikkus muutub millekski muuks või läheb mujale, läheb kuhugi, ma ei tea, Kaimaani saartele peitu. Ja siis küsin, et kas sel või, jah, et see tundub nagu ühekordse aktsioonina. No seda tuleb teha niimoodi minu arvamus. Et ambitsioonikaid inimesi nagu ei tohiks ka ja nagu püüdlike inimesi ei tohiks ka nii-öelda nende tiigu kärpida. Ta peab olema õiglaselt ümber jagatud. Sellepärast, et meie, jällegi minu arvamus, meie panused elus ja ühiskonda on erinevad. Ja need, kes panustavadki veidi rohkem, et võib-olla on okei, kui nad nagu saavad natukene rohkem nagu ruumi mängida, et saaksid paremini panustada. Aga jah, sellest rikkuse ümberjagamisest sellest nagu ei saa mööda vaadata. Et ma arvan, et see küsimus on see, et mis siis saab, kui rikkus on ümber jagatud juba. Et, ja seda enam ei tule, on ju. Et see ongi see, et neil ikkagi tiibu neil nagu kärpida. Neil või meil nagu ei saa. See on keeruline. Ma ei ole teinud seda kõike varem. Just ma mõtlengi, et kui võrda, et kas seal on olemas nii-öelda sellised nagu mudelid või ütleme arvutuslikid mudelid, aga jah, selge, et üks küsimus, et läks meelest ära, kui nüüd on see aeg. Ma võib-olla lisan siia juurde ka seda, et samal ajal, kui see rikkust ümber jagatakse, samal ajal juba vähendatakse. Et seminaarist me räägin sellest täpsemalt, aga kui mobiil kestab kaks korda kauem, siis tähendab seda, et energiate mateerial tegelikult kulutatakse 32 korda vähem. Et umbes. Ehk siis, et palju lihtsam on kõiki asju teha ja püsida nendesse piiridest. Ja võib-olla see üks mõte on ka see, et ka sellisel, noh, et tegelikult see, kuidas sa seda enne sõnastasid, oli ehti ilus, et mitte kellelgi peaks olema õigust, et kui see rikkus kumuleerub, rikkus ei pole ka see, mille eest nagu tehaks ainult hea tegevust näiteks, on, et see läheb ise juba sinna, on, et inimene ise annab selle ära, mida tal vaja pole, aga kui see rikkus on määratud selleks, et see suurendab tohutult ökoloogilisi jalajälgi, et siis see peaks olema nagu, et asja pole, et keelatud ei ole rikkus, et keelatud on rikkumine, on, ja. Et, aga rikkusega häidest teha tohiks, millele ei ole suht jalajälgi, aga noh, ühesõnaga nüüd ma Oma ette teema see, just me võisime ka rääkida pool tundi. Katrina? Ja ei, ma pidin meenutama, millest räägiti, aga et see oli ka mind huvitav, et tihti ju see demokraatia ei kaasa inimesi nagu nende protsesside muutmiseks ja kuidas on siis nagu tasa arengu perspektiivis, et kuidas nagu see ühiskond kaasab rohkem aruteludesse nendesse, et kuidas neid lahendusi leida, mida teha. Et ma saan aru, et vist see üks uurimus, mis te teete, et seal te üritate võib-olla neid lahendusi ka mõelda või? Ja, et teoorias on neid lahendusi palju. Praktikas on neid ka palju. Vaatame neid Eesti kogukondasid või siis need sama tapatistade näide. Aga üldiselt ta nagu on siis kombinatsioon sellest see, mis ma siin rääkisin, on ju, et visioneerime teistsugust demokraatiat,
visioneerime arutlevat ja või siis otsest demokraatiat, ehk siis loome kõigepealt platformi, kus inimesed saavad kaasa rääkida, on võimalus kaasa rääkida. Ja teine on see, et kuna nii otsin üles, siin ta on. Kuna inimesed on nii-öelda töötavad üle ja nad on kas on sunnitud või siis nad arvad, et nii ongi elus parem, siis neil ei ole aega poliitikas või kogukonna elus osaleda. Ja kui me vabastame nad läbi selle, et nad ei pea töötama nagu orjad või et nad ongi neljapäevane töönädal, siis neil tekib see vabadus ja energia ja sealt tuleb ka see soov teoreetiliselt. Ta tuleb ka see soov siis osaleda sellest ja võime osaleda sellest otsedemokraatiast näiteks ühena nendest valijameestest. Et need lahendused nagu töötavad nagu käsi käes, siin ei ole üks vits nagu ja siis kõik asjad on suurepärased. Lõpetame praeguseks kõik. Jaa, tundub, et nüüd me läksime pisut üle aja. Mina väga tänan meie kõigi poolt, Maikot. Ja kõik, kes on nüüd avaliku loengu kuulajad, saavad minna hästi tasakesi oma tavaliste elude juurde.